Midan Kilonser Neiphiu no pikeuno NDPP eno BJP kümdolo alka lhobdi mkushi kijepa ye tishi anani ipi pitsani. Nagaland lo angsha keu Professor Jagdish Mukhi ye Nagamiu akaki vitsa ashekau khakta shiwa keu vihupesü no pitsani. Asakthia küpasüghi pikitsüni. Nighakulo ishi ghutulutsün bidiu Republic Day ikilo akilo Nagaland loghi akivishi aküpüghü shino Kohima lo Nagaland Civil Secretariat Plaza alono ikilo ani eno hipau küpüghü lo angsha keu Professor Jagdish Mukhi vecheuno nighaku michipi khakhitsükeu eno akikhiutsükeu shiluvia. Eno aküpüghü lo ang Mukhi no pikeuno India ye niyeza akivishi puthu pepe khitsükeu vecheuno niu khighili akivishi yekuthipe khitsü ani kepipitsü. Eno ishi hi ikilo akeu lono nighaku pelo eno alokughuno shi khulu apeni keghenguno aja khütsü vesükemi kümsü chililu keu shilu ani kepi pitsülu. Eno itaghi ang Mukhi ye akikhiutsü akeu shighi Nagaland pesü state kugholo petsüni keu ghenguno akhütsü vekemlo tsülu ani. Pano pikeuno Nagaland ye nighaku lo alaghi jeli thokolo thulu akeu eno iku ishewola keu shighi ithulu ani kepi pitsü. Eno pikeuno ngiu ye kütau laghi lo ye kümsü phukukeu shimono mlaitha phelu eno alo shini keu ghenguno eno kuku kirishelo ani keu ghenguno akhütsü shi mla masa kepi pitsani. Eno ang ye thukupu kümla shi akeu lo aphughi lo eno aphudolo kishehu kileve akeu kümgholo masa akeu eno tiye technology vecheuno akivishi mlaitha pheno apha aghana qolo shiaghi pinamu aqo hono poghi pheno shitsü masa ani kepi pesü no pitsani. Eno pikeuno new state lo technology hipaqo akivishi puthu pheni keu ghenguno eno ighini keu lo akivishi lu ani keu ghenguno alo kütsü eno akükümsü kivi pekhono shilu masa akeu tsa pesü no pitsani. Eno Mukhi no pitsa akeu no alkichi phalo ye technology vecheuno ighono azü hau lo ani kepi eno thulu akeu tsa pesü no pitsani. Ang no pikeuno human resource shelo ye Nagaland ye akiniu lo akeu tsa pesü no pitsani. Eno pano pitsa akeu no ningu ye akhoto shighi eno alokütsü shino aqo ho eno khakhape akimiqo lo shilo masa akeu tsa pesü no pitsani. Eno Mukhi no pi akino Nagaland lo literacy rate ye saji lhotache troksü lakhi lakhi ani ipi. Eno tiye national average vecheghi akeu ampe mukhu khalo shiva ipi pitsani. Eno pa ye hipau lo itimi qo pelo akighithi ithulu pemono ngo vepekeu ye shipemoni ke akumto shi pitsani. Eno ang ye khüsüpe akimiqo velo tusho kiqila kishino kila kishi lono mlaitha no Nagaland pesü itaghi akiqheu lo pephuni ke ghenguno mla kha ani kepi pitsani. Nighaku no ishi lhotsüni bidiu ghoshika tsala pinilu akeu lo kedaki shi akeu Droupadi Murmu no atou shino Delhi akitheu lo Kartavya Path lono ikhilu ani. Eno hipau lo Egypt lo president shi akeu Abdel Fattah el-Sisi no kuksüto shilu ani. Eno ishi atsala hipau pinilu akeu jelono nighaku lo süphamiqo vecheuno eno nighaku lo asha ye jeli akiqo vecheuno totimi mqo akiqo lüthuno shiphelo akeu eno New India ipino mlaitha wolo akeu kümtsü shi kipiye shiluvia. Eno chekjo shi akeu dolo ato Kilonser Narendra Modi no khukju shilu eno tipau gholono nighaku kivi pu shilu nikeu ghenguno aja akhütsü vetsükemi kümsülu keu shighi axamunu phopesü no kini keu shitsülu. Eno kedaki Droupadi Murmu vecheuno nighaku michipi khakhitsü keu shilu eno shelo shighi nighaku shikipili le phelu eno gihu keu shighi alika mkulo ki khakha keu shilu. Eno khashi ye 21 gun salute ye akikili shighi vintage 25 pounder gun kumono 105 mm Indian field gun tsü ipi eno tiye defense phalo Atmanirbharta shiqhephukulo akeu ye kipde shighi akikili shilu kepi pitsü. Nagaland lo Midan Kilonser shi akeu Neiphiu Rio ye ishi nighaku no ghoshika tsala pinilu akeu jelono Chief Minister's Residential Complex alo isnano nighaku michipi tsükhiluvia. Eno pa ye ishi atsala hipau alo kivishi ikhilo akeu lo kivi petha pesü no Nagami eno nighaku lo khüsüpe akimi kümtsü lo tsani. Eno All India Radio Kohima lo ghi isnano aküpüghü hipau ikhiluvia. AIR Kohima lo Head of Office Director Engineering shi akeu KK Rengma vecheuno michipi khakhitsükeu eno akikhiutsükeu shilu. Eno hipau ikhilo akeu lono pa ye shikimiti keu eno akikhiu pesü no nighaku süksho kümla shitsü akimiqo lo tsülu ani. Eno Rengma ye pau petha pesü no AIR Kohima lo akütsü shino akimi, akümlami eno aghukhemi kümtsü lo palo kivi küsaje tsani. Midan Kilonser Neiphiu Rio no pikeuno NDPP eno BJP kümdolo alka lhobdi mku shipa keu ye tishi venani ipi ani eno alka shighi shighi akije shini keu ye kushokütsü shiani eno tiye shimonani ipi pitsani. Ishi Kohima lo pikla mqo sasü küptsa kile akelo Rio no pikeuno alka kikije ye püzüno khaktha shive eno tiye khaktha kiklono shinani ipi pitsani. Rio no pikeuno NDPP ngo BJP küma ye kishekulu shighi eno kishehu kile keu shimono amqo küma ye akikishe shini ye akeu lo akiviu eno alo kelono saphu eno kupukile nange pi pitsani eno itaghi pano pitsa akeu no NDPP lono akikishe lo huni ye akiqo ushukiphe ye hipaqi lono kile kaghi shive sünani ipi pitsani. Eno ENPO mqo ye ishi akikishe shini ye akeu lo kuluju tsümo ipi akeu shelo Rio no pi akeu no pa ye ENPO no khakta hipau luve akeu shelo ye atsa kutomo pi akeu khava ipi pitsani. Rio no pi akeu no ayezalo akeu kikilo no akikishe shi lono tilino tokulumna aye pekeu shilu nani eno akiviu shi mlaitha wolu nani kepi pano pukha akeu tsa pesü no pitsü. Assam eno Nagaland lo angsha akeu Professor Jagdish Mukhi ye Nagami kika kivitsa kümtsü pelono pekha eno kutbotsü no akivelo no hakta shilu masa keu tsa pesü no pitsani. Ishi ni gha kuno lo tsüni bidiu Republic Day ikhilo akeu lo, Nagaland lo ghi ikhilo akeu lo pano atsa pe akeu lo pikeu no, Nagami ghenguno aka kivitsa ghenguno, küpütsa akeu ye hakta ashekau shiluni keu lo cha ipi, eno tiye timi kümtsü no akha kütsü shi, mlai thatsü keu vecheo no ipi. Eno ni gha kuno ghoshika ithulu keu tsala piniu akeu lo kivi pe thapesü no, kümtsü lo tsülo ani. Eno wuve keu lo, ni gha ku ghenguno ichei me akha tsüve kemi kümtsü lo masa akeu tsa pesü no pitsü. Eno ni gha kuno atighiu shighi, G20 hipau huthu phelu akeu eno hiye, ningu kümtsü ghenguno, alo kiqila khishilo ani kepi pitsani, eno pano pitsa akeu no, G20 kupo shukulu ye, Kohima lo, ghikhu 5 lono shinani ipi pitsani, eno hipau shilu keu vecheo, New State lo alaghi jeli lo, shikhe 30 eno akukphu ighilo nani kepi pitsü. Eno itaghi Nagaland lo akikishe shini ye akeu tsa lo, Ang Mukhi ye, kümtsü pelono mtsümshe keu eno külak shilono akikishe shilo pi pitsani. Pano pikeu no Nagaland State ye alaghi kutomo lono tokulu shisü ighilo ani, ikemu itaghi, alaghi khamlo rusük thema sa keu tsa pesü no pitsü. Eno pikeu no New State lo a khamilo kimu mla sumono akeu tsa pesü no pitsani. Eno hipau lo Ang ye New State lo a kümtsü lo akivishi rusütsü no state akiviu eno akhiu shiluni keu ghenguno mla sütsü masa ani kepi pitsü. Nonguno All India Radio Kohima lo nasak thep keu chilani. Itaghi nonguno AIR YouTube channel nasak thep keu chilnani. Nagami mikini Nihuno Sore eno Moa Sübong Pama ye 2023 mpeu Padma Shri Sakhu tiye art phagüdau no ithuluni keu shi shukpe shiluvea. Padma Shri Sakhu timi 100 lau hipau mpelo tsüni ye akeu ye lo Pama ghi kedaki lau no ploza ithuluva ipi ani, eno itaghi kedaki lau no timi tsügho Padma Vibhushan Sakhu ithuluni keu eno Padma Bhushan Sakhu timi 97 keu shi khakta shiluva ipi ani. Nagaland yepeka ye district shikipiviki akeu kümtsü lo community health centers, primary health centers, sub centers, chief medical officers offices, medical superintendent office, Naga Hospital Authority Kohima eno Directorate of Health and Family Welfare hipaqo alo akhpi eno kudou chukuloksa qo jepe moni ke kile kaghi shivetsani. Health eno Family Welfare lapano vechono health centers akeu kümtsü lo eno akipike akeu khalo eno mishishi akeu qo alo Cigarettes and Other Tobacco Product Act, COTPA, 2003 lo akeu kholono lakha shiani. Eno shikipiviki khalo meter 100 dolo akhpi eno chukuloksa nipi ashi shipsa akeu qo jepe moni ke lakha shiani. Eno tiye ipeghini keu khi lakhi lono hutuvenani ipi pitsani. Kedaki shi akeu Droupadi Murmu vecheono ighina pikeuno, Lothemi pulo besüni akemi qo vecheono, nighakhu ayeza eno kishi mlaitha wolmasa akeno amokho puno, mlawan nange pipitsü. Election Commission of India no aküpüghü shino, 13 National Voters Day ikhilo akelo lino pikeuno, Lothemi qono, itehiye pulo besü akelo, ighono akivi shishitsani eno tino, niu ayeza bolo akikili akivi piyelo eno ipighilo ani kepipitsü. Kedaki no pikeuno pulo besüni keu heksalo, totimi qoghi kutomo ala ikughilo ani eno tiye toklu shala keu yekipde kepipitsani. Lino itaghi kükhaghi pitsükeuno, Indian yepekono akivishi mlaitha tsüno, totimi qoghi alau shighi akikishelo kulojilu pemasa akeu tsa pesüno pitsü, eno hipau küpüghü lono, Kedaki Murmu vecheono, pulo besüluni keu jemchi pesüno, Lothemi, ishino atughushi pulo besüni akemi panongu pungu lau tsülu. Lhotsüni pitiu Republic Day ikhilo akeu jelono, Nagaland lo angsha akeu vecheo akughomi timi 59 lo atsala kümüghü pikhi tsüluni keu eno tiye Nagaland lo akughomi shipa kemi lau ipi ani. Akughomi ampe 10 lono eno tipau shou shive kemi no atsala shighi pikhi vetsani. Ampe 5 lono 10 dolono ampe atsala 20 pikhi vetsani. Ampe 1 lono 5 dolono atsala 10 eno ampe 1 shive kemi no atsala 5 ipi ani eno hiye thoghou no hutuvenani ipi pitsani. Livingstone Foundation International School Dimapur lo shikükami Visali Z Sangtam, Delhi Public School Dimapur lo shikükau Hansuja Medhi eno Army Public School Rangabahar lo shikükau Mumfi Bhora panongu ye 2023 Pariksha Pe Charcha khikhi lu 27 lo Delhi aktheu lo Talkatora Stadium lono ikhiluye ani keno tilihi kishepesüno ani ipi pitsani. Ishi sakte pikshaka shiveghi aktsülo tsagho lakhi pidesüni. Nagaland State ye eno nighakhu lo state akemi kümtsü no Lhotsüni pitiu ghoshika tsala piniuluvea. Median Kilonser Neiphiu Rio no pikeuno, NDPP eno BJP küma dolo, alka lopdi 20 shipa keu ye, tishivenani ipi pitsani. Nagaland lo angsha keu, Professor Jagdish Mukhi ye, Nagamiu aka kivitsa, ashakho khakta shiwa keu vehu pesüno pitsani, ishi sakte hipado, itehi nonguno, Harvest Voice qo lau no aliphe keu.